DJM TV. Welcome to DJM TV News, where you get the latest information as they trend. Please, if you're new to this channel, subscribe to our YouTube channel at DJM TV. Click on the notification bell so you keep receiving videos from us as they drop. And if you're on Facebook, like our Facebook page at DJM TV. On Twitter, follow us at DJM TV. Also on our website at www.djmtv.news, where we drop videos 24/7. I am Lawuru Favour for DJM TV News. DJM TV. As e be now, im dey make im way to the queue. Journalist pọ̀ síbí ṣá. The candidate of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede, just enter im polling unit now for Secondary Primary School, Akure, Ward 9, Unit 2, to cast im vote. Everywhere set. Space, space, social distance, you know, ó ti join. Ẹ jẹ́ kó súnmọ́ tàbí má súnmọ́ tàbí. The candidates of the People's Democratic Party, like, before now to vote their polling unit for Akure. Second Ward 9, Unit 2. Yes. Bákan sir. Yes. Jagilego. Record wẹ́lẹ́bù record lẹ́nu. Àwọn ẹgbẹ́ wo wọ mí o. Kẹ́hìndọ̀ lákínfà bí ẹni bí ẹ ti rí o. Kò jẹ́ kó rí ẹ pé o jági. I'm a leader. Kò jẹ́ kó rí ẹ pé. Well, son. Owó ọmọ school dá bọ́ bí ẹ. Ẹ Masifu. Sir. The governor. The candidate of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede, im dey on top queue for im polling unit. Now this queue first na to sanitize im hand, check im temperature before im go do accreditation and vote immediately after. So we dey live now to give una all the updates as e dey happen for Eyitayo Jegede polling unit. Photograph interview. Candidate of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede, for im polling unit, im dey for queue to cast im vote. The incoming. Ó ti confirm. Sorry, ó ti confirm. Ó láwọn èèyàn náà ló wà níbẹ̀. Wọ́n ní wọ́n gbà. Ọ̀gbẹ́ni. Èyí ti confirm. Sorry. Kòjò má máa rọ, kó jẹ́ ká dìbò. Kòjò rọná, á di. Kòjò kí rọná, á di. Á di tán. Wọ́n wà nínú ẹ̀gbọ́n mọ́rùn-ún á. Ẹ̀gbọ́n Tọ́pẹ́. Ẹ̀gbọ́n Tọ́pẹ́. This na live from Akure Sacred Heart Primary School, polling units of the candidates of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede. Him and him wife dey for queue now to cast their vote. Make we just show una how people dey for this polling unit. Dey wait to cast their vote. This na the candidate of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede. Wọ́n sì wá ń báyìí, wọ́n sì wà lọ́dọ̀ Jẹ́gẹ́dẹ́. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá wa ṣe gómìnà wa jẹ́jẹ́ o. Ẹ jọ̀ọ́, a máa celebrate láìpẹ́. Ẹ jọ̀ọ́, bàbá, ẹ bá wa ṣe gómìnà wa jẹ́jẹ́ o. Ẹ ṣáà rí Her Excellency lọ́wọ́ òsì. Ẹ rí Her Excellency lọ́wọ́ òsì. Ẹ ṣe wọ́n jẹ́jẹ́, ẹ jọ̀ọ́, torí Ọlọ́run. Àwọn ẹjọ́ náà ń gbà fún yín lọ́wọ́lọ́wọ́. Àgbàlagbà! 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 Ọlọ́run ní iṣẹ́ yìí, èyí ní iṣẹ́ Olúwa. Subordinate làwa. Alamasu! Alamasu! Oṣù tí! Ilé ọ̀nà sùn. Jẹ́ kí n pe Fásùyà, Fásùyà máa fún mi sí. Fásùyà máa fún mi sí. Ó dàgbé láyé ń bò. Àti wọn kó wọ láàrin bẹ̀. Ilé ti ṣú báyìí. Mo wà báyìí, mo wà wájú ẹsẹ̀ ìpínlẹ̀ àṣà wà báyìí. Ìpínlẹ̀ mo wà wájú wọn. A lè take picture wọn àti àwọn àtọmọ. Ok. Okay, I've seen you, I've seen you, I've seen you. Let's see. Her Excellency, ẹ má disturb ìyá mi rárá. Ẹ jọ̀ọ́, gómìnà wa máa ń tò ní, kò kì í rẹ́mẹ̀ kúrò ní ẹ. Ó máa ń tò ní. Bẹ́ẹ̀ni, àwọn eléyìí ò ń dúró pé wọ́n máa ń lọ sẹ́yìn ìbò ìyàwó. Àwọn eléyìí ò kì í kọjú. Ṣé ó lè hàn fún ìdájọ́ náà? Ó yẹ You get the word? You get the word that you need? Kò lè gbà, wọ́n máa ń gbógun sí báyìí. Don't go ahead and get one. If you just dey join us, this na BBC News Pidgin live from Akure Sacred Heart Primary School. The polling units of the candidates of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede, in dey for queue now to cast im vote. Máa fi ṣe lọ, ó lè rí. Mo lè rí tó bá jọba fún ẹgbẹ́ ìdààmú. Ọ̀gá pupa. Ara yóò yá. Yá, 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 yá. Mo súnmọ́ wá. Yá, yá, yá. Wo, wo, wá ṣàwọ̀ ẹ̀yìn. Kò rí ilé bóyá clean. Ewo. Ewo kí ni bá ìgbà tó mọ̀ pé ọdún méjì nígbà wà nígbà ó yẹ kó máa fast ni, kó fast náà, kó fast. The queue still dey long. Make we show you the turnout. Ẹ̀wọ̀n wọlé dẹ́gbẹ̀ẹ́ mi náà. Wọ́n wọlé sí iwájú. Láì méjì. Ìsàlẹ̀ lọ́yẹn gan mi lò kán ti bẹ̀rẹ̀. Ìsàlẹ̀ lọ́yẹn. Láti bẹ̀rẹ̀ àti. Wọ́n ti bẹ̀rẹ̀. Èrò kan tó bí ìlú. Àbísà. Èrò bí pọ̀ jù. Wọ́n ti ṣèjì ẹ̀ ni. Ẹ̀yin ló wà o. Ẹ̀yin ló wà o. Ló wà lẹ́nu. Orí owó. Ọ̀fẹ́ rọ̀ báyìí. Ó gba five àbí. Mo ń rọ̀ gan wọ́n dì. Mo ń rọ̀ wọ́n dì. The queue dey very, very long. Na why e be like say e no dey plenty people na im turn out to come vote for this polling unit. Ọmọ school. Instead of 50 naira, ọjà one something. Ebi ń pa ní gbogbo ìlú. Ọlọ́mọ ọ̀gá mi mọ́. Lílọ. All right, rain wan start now. Make I ask people. Blessing. Blessing. Jọba mi fóònù mi dání. All right, live from rain just start now. And e don scatter plenty places. Rain don start for polling unit. Rain don scatter the line. Rain don start, but voting and accreditation still dey go on. Voting and accreditation still dey go on for that side. Even as rain don start, e no dey stop anything. That's na the candidate of People's Democratic Party with him family still dey wait to vote. But as rain don scatter the line, everybody dey under shed. to be. It's the situation of things now for PDP governorship candidate polling unit where rain dey fall heavily, but e no stop people say dem go wait to vote. Sir, you wan follow us talk? You feel say this rain fit affect anything? This rain no affect us o. Still dey, vote still go. Still go, rain no fit stop anything. Yeah. And there's no any problem. Thank you, sir. You don hear am? Dem say vote no, this rain no fit stop anything. You want? Rain is not our problem. Our wish is our command. The power we want to use here is with us. That is our identity. So we do our opinion without money. Money cannot buy life, but we have another life to live. That's it. Una don hear am, dem say rain no dey stop anything. Dem dey here tanda gidigba to vote their choice. And they come like this. Let people come like this. So where they come, Oh, look here. This na the candidates of the People's Democratic Party, Eyitayo Jegede, with im wife and family. Dem dey for here to cast their votes. Dem dey for here to cast their votes for their polling unit for Sacred Heart Primary School, Ward 9, Unit 2, Gbogi Isiko, for Akure South Local Government Area. sake of the rain wey dey fall, lines don scatter, but people dey wait under shade to still do accreditation and cast their vote. All right, as e be now, be like say the Plenty people still dey hold on for the rain to come down. See them now under the shade. Some of them still dey do their accreditation, dey vote for there under the shade. While some dey wait under the canopy for their turn. We don follow some of them talk. Like say this rain no go stop them o. Say dem dey here with their PVC to cast their vote, to vote for the person wey dem want. See am, people dey under shade now. Plenty people na im dey under shade. 10 minutes. I'm here. I'm here. Yes. Ẹ wọ́n fẹ́ rí wọn. People are also there. And that evidently, they are happy and excited for what they are making. Thank you. That's all I can say. After voting, after voting, let's wait. After voting, after voting. Pass any comments now. After voting, after voting, after voting. Let him vote. That is the best way. All right, the candidates of the People's Democratic Party now. He wan go join the queue to cast vote. So, Jegede wan go join the queue to cast. Wọ́n ti ká arúgbó mi. Wọ́n ti ká arúgbó. Tí wọ́n ti ká ìbò ni. DJM TV. DJM TV.